Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Нӕ республикӕйы ацы газет цы хӕдзары нӕ кӕсынц, ахӕмтӕ бирӕ не сты. Ирон адӕмы уарзондӕр газетыл ӕххӕст кӕны 95 азы. Абон схорзӕхджын кодтой сӕ хуыздӕр кусджыты. Ӕнӕфыдбылыз у, Боцуаты Владимирыл иумӕ размӕ йӕ сыхӕгты куыйтӕ фӕхӕцыдысты. Уӕззау хъӕдгӕмттӕ баййӕфта, куыд у ныр йе нӕниздзинад, уый базыдта. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Краснодары ӕхсызгон хабар. Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой тайаг боксы ӕппӕтуӕрӕсеон турниры. Цавӕр уӕлахизы къӕпхӕнтыл слӕууыдысты нӕ богӕлттӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ уал нӕ программӕ райдайдзыстӕм ахсджиаг хъусынгӕнинагӕй. Абон Цӕгат Ирыстоны алы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ банкъардтой зӕххӕнкъуыст. Уӕлдайдӕр та бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты чи цӕры, уыдон. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады нын куыд фехъусын кодтой бӕлвырддӕрӕй, ӕрдзон фыдбылыз кӕм ӕрцыд, уый. Сегодня в 7 часов вечера жители Северной Осетии, особенно проживающие на верхних этажах высоток, могли ощутить небольшое землетрясение. По данным геофизической службы РАН, эпицентр пришелся на Республику Ингушетия в районе населенных пунктов Карабулак и Сунжа. Глубина 5 километров. Магнитуда землетрясения 4,6 балла. Как на территории Северной Осетии, так и на территории Республики Ингушетия жертв и разрушений нет. Газет «Рӕстдзинад»-ыл ацы аз ӕххӕст кӕны 95 азы. Уый фӕдыл абон Ирон театры арӕзт ӕрцыд кадджын изӕр. Редакцийы хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын загътой бузныг, сӕ куыст зӕрдиагӕй кӕй кӕнынц ӕмӕ ирон традицитӕ ӕмӕ ӕгъдау адӕмы хсӕн кӕй парахат кӕнынц, уый тыххӕй. Бӕрӕгбоны уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ныхасы бар Гогаты Маратӕн. 5 азы ма ӕмӕ ӕнусон юбилей. Афтӕ цингӕнгӕ дзурынц газеты кусджытӕ. Абон сын бӕрӕгбон у. Кӕд иу кусджыты фӕлтӕр иннӕ ивы, уӕддӕр газеты сӕйраг хъуыды иумӕ размӕ хӕссынц. Ныры дуджы дӕр афтӕ. Сӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Уый тыххӕй сын Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав загъта бузныг. Цыфӕнды хъуыддаг дӕр хъуамӕ ног рӕстӕгмӕ гӕсгӕ кӕса ӕмӕ йӕ куыст ӕвӕра ног цард, ног рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ис бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ хистӕр фӕлтӕртӕ сӕ рӕстӕджы традици скодтой, ӕмӕ уыцы традицитӕ дӕр хъуамӕ рох ма уой. Адӕмы хъӕуы, мӕ адӕм кӕсынц, уый хистӕрты руаджы у. Ӕмӕ йӕ уыдон дзӕбӕхон дарддӕр дӕр. Цы кӕстӕртӕ кусы тӕккӕ редакцийы, уыдон та дарддӕр дӕр ноджы ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд ӕвдисой, сӕхиуыл куыд кусой, ӕмӕ уӕд газет дӕр фылдӕр адӕм кӕсдзысты. Ныртӕккӕ «Рӕстдзинад»-ы редакци кусы 40 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ хуыздӕрты сын схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уыдон Битарты Маринӕ, Бутаты Эльзӕ, Бзыккаты Земфирӕ, Дедегкаты Зӕлинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы майдан радтой газеты сӕрмагонд уацхӕссӕг Касаты Барисӕн. Рауагъды тираж 7000 экземплярмӕ хӕстӕг. Газет цӕуы къуыри 5 хатты. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ «Рӕстдзинад» ирон ӕвзагыл дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн уӕлдай бынат ахсы. У сӕ уарзондӕр, кӕсынц ӕй алы кары адӕм. 30 азӕй фылдӕр газеты разамонӕг уыд Хъаныхъуаты Владимир. Ныртӕккӕ уыцы хӕстӕ бӕрнонӕй ӕххӕст кӕны Битарты Маринӕ. Газет «Рӕстдзинад» у адӕммӕ ӕввахсдӕр, уымӕн ӕмӕ адӕм нӕ газеткӕсджытӕ, нӕ иузӕрдион хӕлӕрттӕ сӕ цинимӕ дӕр, сӕ хъыгимӕ дӕр цӕуынц ӕдзухдӕр газет «Рӕстдзинад»-мӕ. Дзӕбӕх ныхас зӕрдӕйы дуар у, зӕгъгӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ байхъусӕм. Нӕ бон кӕм вӕййы, уым сын раст фӕндаг дӕр бацамонӕм ӕмӕ сӕ афтӕмӕй арвитӕм. Кӕд нӕ вӕййынц райгонд, уӕд, ӕвӕццӕгӕн ма иу хатт ма йӕ зӕгъын, уый махӕн зындӕр вӕййы. «Рӕстдзинад»-ы кусджытӕ сӕ кӕсджытыл сты ӕнувыд, ӕмӕ сын пайда чи хӕссы, ахӕм ӕрмӕджытыл кусынц. Газеты сыфтыл фенӕн ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын, ахуырад, наукӕ, культурӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрмӕджытӕ. 95 азы юбилеймӕ дӕр цӕттӕ кодтой зӕрдиагӕй. Афӕдзы дӕргъы, цӕмӕй ацы бӕрӕгбон сбӕрӕг кӕнӕм, уый тыххӕй нӕм ацыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ, зӕгъӕм, уыдон уыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕмвӕзады ӕмӕ дарддӕр дӕр чи апарахат ис, ахӕм конференци. Уыдис нӕм схызт Цъӕйы комы, мӕнӕ уырыссагау восхождение кӕй хонынц, уым Хазиаты цъупмӕ уым ӕрсагътам нӕ газеты тырыса, уый дӕр сӕрмагонд арӕзт ӕрцыдис газет «Рӕстдзинад-ы 95 азы бонмӕ». Ахӕм фӕндтимӕ газеты редакцийы размӕ тырны. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Рӕстдзинад равзӕрд, йӕ райгуырды нысан агурын хъӕуы адӕмы зӕрдӕты. Гогаты Марат, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны зӕронддӕр кинотеатр хъавынц юридикон кусӕндӕтты хыгъдӕй сисын. Бӕстыхай къорд азы у цалцӕггӕнинаг. Йӕ хӕстӕ 800 000 сомӕй фӕфылдӕр сты. Комсомолец баззайдзӕн ӕви нӕ? Уыцы фарста ӕхсӕнад сынкъуысын кодта. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ халындвӕнд кӕнынц кинотеатры бӕстыхай. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Кинотеатр «Комсомолец» йӕ куыст райдыдта 1911 азы. Сарӕзтой йӕ дыууӕ фсымӕры Пате. Уыдысты французаг кинематографисттӕ. Кинотеатр у Уӕрӕсейы зӕронддӕртӕй иу. Йӕ директор Тебиаты Аслан ӕмбарын кӕны, бӕстыхай ахӕм заууат уавӕрмӕ цӕмӕн ӕрцыд, уый. Сӕйраг аххосаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Зын заманты дӕр ардӕм цыдысты аивадуарзджытӕ. Ныртӕккӕ ныппырх и ӕмӕ йӕ хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Куы йӕм базилой, уӕд та ногӕй кусын райдайдзӕн. Ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Журналист Къӕбысты Аннӕ иунӕгӕй рацыд пикетмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй комсомолецӕн сафӕн нӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ у, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм бынат. Ис дзы алыхуызон мадзӕлттӕ аразӕн, ӕвдисӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ кинонывтӕ. То есть у нас таких Кинотеатры хуызӕн хӕзнатӕ нӕ горӕты бирӕ нӕй, уӕлдайдӕр та Дзӕуджыхъӕуы астӕу, хъӕуы йӕ бахъахъхъӕнын. Йӕ хъысмӕтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм сӕ тыхтӕ куы баиу кӕной, уӕд, чи зоны, уавӕр йӕ бынатӕй сынкъуыса. Культурон ӕхсӕнад ӕмӕ кинематографисттӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, цӕмӕй кинотеатр ногӕй адӕмӕн уарзон суа, уый тыххӕй. Къӕбысты Аннӕимӕ иузӕрдион сты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Кинотеатры бӕстыхай у, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм арӕзтад, у горӕты фидауц. Бирӕтӕ ма мысынц, ӕрӕджы дӕр ма дзы цы киноравдыстытӕ цыди, уый. Бирӕ кинонывтӕ дзы федтон, ӕз ӕй нымайын горӕты хӕзнайыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын сӕфӕн нӕй. Хъӕуы йӕ ӕнӕмӕнг бахъахъхъӕнын. Куыд ӕй хондзысты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйраг нӕу, ахсджиагдӕр у, йӕ куыст дарддӕр куыд кӕна. Кинотеатр приватизаци скӕнынмӕ рагӕй хъавынц. Паддзахадон исбоны министр Тедеты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кинотеатры уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын сӕ къух нӕ амоны. Унитарон предприяти «Комсомолец» 2012 азы скодтой акционерон ӕхсӕнад. Бӕстыхай 5 азы дӕргъы уӕй кодтой, фӕлӕ ӕлхӕнӕг афтӕ дӕр нӕ фӕзынд. Мидӕмӕ бахизӕн нӕй, йӕ сӕр тӕзы цыдӕриддӕр мит, къӕвда, хур иууылдӕр, иууылдӕр кӕсынц мидӕмӕ, мӕхӕдӕг ӕй федтат. Заседание правительства рахаста мӕнӕ комсомолецы тыххӕй хъуыдыйад, цӕмӕй куыд юридический лицо, афтӕ йын йӕ хъуыддӕгтӕ фӕсабыр кӕнӕм. Мӕ райсыстам казнамӕ, ас объект никӕдӕм сӕвӕзӕнис, кӕдфӕнды дӕр хицауады. Комсомолецы дарддӕры хъысмӕт нырма бӕрӕг у. Кинотеатр сцалцӕг кӕнынӕн хъӕуы милуан сомтӕ радих кӕнын. Алцыдӕр аразгӕ уыдзӕн, фидӕны кӕй бӕрны уа, уыцы адӕмӕй. Бӕлвырд у ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг: йӕ ӕддаг бакаст ӕнусты размӕ куыд уыди, афтӕмӕй баззайдзӕн. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕй размӕ Камбилеевкӕйы цӕрӕг 86-аздзыд Боцуаты Владимирыл йӕ сыхӕгты куыйтӕ фӕхӕцыдысты. Зӕронд лӕг уӕззау хъӕдгӕмттӕ райста. Ӕвӕстиатӕй йӕ аластой рынчындонмӕ. Дохтыртӕ сӕрӕн фӕлӕууыдысты ӕмӕ зӕронд лӕгӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакодтой. Ныртӕккӕ Боцуаты Владимир фӕхуыздӕр. Хъуыддаг бӕстондӕрӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Дыууын цыппӕрӕм сентябры изӕр 86-аздзыд Боцуаты Владимир никуы ферох кӕндзӕн. Уыцы изӕр зӕронд лӕг йӕ ӕнамондӕн уынгмӕ рацыд. Ӕвиппайды йыл йӕ сыхӕгты куыйтӕ сӕхи ныццавтой. Йӕ риу ӕмӕ йын йӕ галиу рӕуӕг фӕхъӕнтӕ кодтой. Уӕдӕ йӕ фӕрсчытӕ ӕмӕ йӕ къӕхтӕ уӕззау хъыгдӕрд баййӕфтой. Кӕй аирвӕзт, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн сыхӕгтӕ сӕрӕн кӕй фӕлӕууыдысты, уый фӕрцы. Мӕ бон ӕй базонын дӕр нӕ уыд, дзурын ӕм, чи дӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, мӕлын, ӕгады мӕлӕтӕй мӕлын. Куыйтӕ мӕ бахордтой. Цӕмӕй тарстӕн, уый мыл ӕрцыд. Боцуаты Владимиры цардыл тох кодтой Центрон клиникон рынчындоны дохтыртӕ. Йӕ чызг Ирина куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фыд аирвӕздзӕн, уый уырнгӕ дӕр никӕй кодта. Мӕ фыды ахӕм уавӕры куы федтон, уӕд ӕрмӕст Хуыцаумӕ куывтон, цӕмӕй йын баххуыс кӕна. Тынг уӕззау уавӕры уыд. Мӕн фӕнды се ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын, тагъд ӕххуысы дохтыртӕн, чи сӕм фӕдзырдта, уыдонӕн дӕр. Бузныг Центрон клиникон рынчындоны дохтыртӕн дӕр, Хъӕцмӕзты Аланӕн, йӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууыд, реанимацион хайады кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр зӕрдиаг бузныг зӕгъын. Ныртӕккӕ Боцуаты Владимир йӕхи хуыздӕр ӕнкъары, йӕ рыстытӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Фӕлӕ уыцы изӕр ныр дӕр йӕ цӕстытыл уайы. Йӕ сыхагмӕ ӕвзӕр зӕрдӕ нӕ дары. Цӕмӕй йӕ бафхӕрой, уый дӕр ӕй нӕ фӕнды. Алчидӕр цӕрӕд, фӕлӕ кӕд хӕдзары цӕрӕгойтӕ дарыс, уӕд сӕм дӕ хъус дар. Уӕлдайдӕр та ахӕм знӕт ӕмӕ стыр куыйтӕм. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр сӕ ӕвӕгӕсӕй ма уадз. Дохтыр Хъӕцмӕзты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаг хатт федта, цӕмӕй куыйтӕ афтӕ тынг фӕхӕцой адӕймагыл. Хирургтӕ тынг бӕстон кастысты алцӕмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ рынчын ацӕргӕ адӕймаг у, ӕмӕ дохтырты рӕдыд уӕззау фӕстиуджытӕм расайдтаид. Ӕз рынчындоны рагӕй кусын. Бирӕ рынчынты федтон, хӕцӕнгарзӕй цӕфтӕ чи баййӕфта, ахӕмты дӕр. Йӕ риуы гуыдыр кӕмӕн фехстой ӕмӕ мӕнӕ ацы рынчыны куыд бахъыгдардтой куыйтӕ, уыдон ӕмхуызон сты. Ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус ӕрдардтой Цӕгат Ирыстоны горӕтгӕрон районы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Рынчын ныр цы уавӕры ис, уый слестгӕнӕн органты кусджытӕн экспертизӕ саразыны фадат нӕ дӕтты. Фӕлӕ йӕ куы скӕной, уӕд йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзысты, куыйты хицауыл уголовон хъуыддаг байгом кӕной ӕви йӕ административон хуызы бафхӕрой, уый. Дыууын цыппӕрӕм сентябры полицӕйы хайадмӕ хъусынгӕнинаг райстой Центрон клиникон рынчындоны дохтыртӕй. Куыд нын фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕм ӕрбаластой тыхст рынчыны. Куыйтӕ йыл фӕхӕцыдысты. Ныртӕккӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл слестгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ экспертизӕтӕ аразӕм. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хъӕугӕ уынаффӕ рахӕсдзыстӕм. Кӕд уголовон хъуыддаг байгом кӕной, уӕд хъӕхъаг куыйты хицауы азымджын кӕндзысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 180 статьямӕ гӕсгӕ, ома йӕ уӕззау цӕфтӕ ӕнӕбары кӕй фӕкодта, уый фӕдыл. Бирӕ бӕстӕты ахӕм куыйтӕ хӕдзары дарын ӕмӕ хӕцӕнгарз дарын ӕмхуызоныл нымад у. Уӕрӕсейы ацы фарста нырма бӕстон лыггонд нӕу. Афтӕмӕй бирӕ хатт хъӕхъаг куыйты хӕцтытӕ мӕлӕтмӕ дӕр расайынц. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы абон фӕстаг фӕндараст загътой лингвист, профессор, ахуыргонд, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг Къомайты Римӕйӕн. Дӕсгай азты фӕкуыста ӕмӕ арф зонындзинӕдтӕ фӕлӕвӕрдта студенттӕн, баисты мингӕйттӕм. Къомиан, зӕгъгӕ, уыдон хуыдтой фӕсаууонмӕ. Раст сын цыма хи бинойнаг уыдис, уымӕ гӕсгӕ. Къомайты Риммӕйы рауагъдонтӕ кусынц канд республикӕйы бӕрнон бынӕтты нӕ, фӕлӕ ӕгас паддзахады дӕр. Уырыссаг ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ ахуыр кӕныны йын ӕмбал нӕ уыд. Рауагъта дӕсгай наукон куысты, уыдис методикон ӕрмӕджытӕ фыссӕг, дипломон куыстыты разамонӕг, уыдис ӕм паддзахадон хӕрзиуджытӕ дӕр. Ӕмкусджытӕ, зӕгъгӕ, Къомайты Риммӕ хуыдта, йӕ алыварс чи уыд, уыдонӕй алкӕй дӕр. Студентты дӕр афтӕ. Уӕлдай йын нӕ уыдысты сӕ кар ӕмӕ сӕ кады нысӕнттӕ. Ирыстон кӕмӕй фӕцух, уый бамбардзӕн ӕрмӕстдӕр уыцы адӕймаг, ӕмӕ Риммӕйы хорз чи зыдта. Цыргъзонды хицау, арф зонадон бынтӕ, тӕмӕнкалгӕ ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ хъазӕн ныхас. Уарзта цард, зыдта, цӕрын куыд хъӕуы, уый дӕр. Номдзыд декан, номдзыд адӕймаг, стыр аргъ кӕмӕн кодтам, не ппӕт дӕр ахӕм. Бахъуаджы сахат-иу ӕм базгъордтам, цӕмӕй нӕ зын уавӕры раст фӕндагыл бафтауа. Ӕмӕ ныл-иу йӕхи никуы атигъ кодта. Цыдӕр ахӕм ныхӕстӕ-иу ссардта ӕмӕ дзы-иу цыдӕр ӕнахуыр уӕнгрогӕй рацыдыстӕм. Къомианӕй чи нӕ тарст, ахӕм студент бон цырагъы рухсмӕ дӕр не ссардзынӕ. Фӕлӕ йын дзӕвгар фылдӕр та йӕ ныхасӕн аргъ кодтой. Хатт-иу уый разынд бындурон, йӕ фӕстӕ-иу дзурын кӕмӕн нал хъуыд, ахӕм. Канд факультеты нӕ зыдтой уый, Къомайты Риммӕмӕ уыдис, абарӕн кӕмӕн ницӕимӕ ис, ахӕм дзырдарӕхсты миниуджытӕ. Чифӕнды уӕд, уайтагъд ӕм-иу хъусыныл фесты. Ӕмӕ-иу, чи зоны, сӕхимидӕг хӕлӕг кодтой. Бӕргӕ, мах дӕр ахӕм хъӕздыг ӕвзагӕй амонд куы уаид, зӕгъгӕ. Ӕрмӕст йӕ фӕкастӕй дӕр-иу адӕймаг йӕхиуыл схӕцыд. Кӕддӕр мӕ бафарста, нӕ дам мӕ тӕрсыс? Ӕз ын дзуапп радтон, нӕ, зӕгъгӕ. Уый мӕм ӕдзынӕг ныккаст ӕмӕ сабыр хъӕлӕсӕй сдзырдта, цыдӕр хъӕбатыр, дам, дӕ. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ йемӕ чи нал базонгӕ уыдзӕн ныр, ууыл йӕ хъысмӕт хинӕй рацыд, йӕ фидар ӕмӕ фӕзминаг зонындзинӕдтӕй сӕ хай нал уыдзӕн. Абон йӕ кӕстӕр ӕмкусджытӕ ӕдзӕмӕй аззадысты, Къомианы ацыд сӕ фегуыппӕг кодта. Фӕлӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ дӕр Риммӕйӕн йӕ худӕджы ныхас уӕлӕуыл баззад. Бирӕ ма йӕм ысдзысты, йӕ ном ын нӕ ферох кӕндзысты, бӕстӕйы алы кӕрӕтты чи кусы, йӕ уыцы студенттӕ дӕр. Рима Заурбековнайы хуызӕн хистӕртӕ кӕмӕн и, уыдон амондджын сты. Мӕ мах нӕхи уымӕй амондджын хуыдтам, ахӕм разамонӕг нын кӕй уыди, ахӕм ахуыргӕнӕг нын кӕй уыди. Ӕмӕ цынӕхуызон фарстайыл уыди йемӕ дзурӕн. Алы хатт дӕр адӕймагӕн зӕрдӕтӕ вӕрдта, алы хатт дӕр адӕймагӕн уыцы цӕстуарзонӕй амыдта царды мидӕг бирӕ фарстаты. Къомайты Риммӕйы дзыхӕй-иу цы цыргъ ныхас райхъуыст, уый-иу адӕмы хсӕн баззад. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр амонд у. Йӕ фӕстаг фӕндарасты бон дӕр ма йын сӕ ӕрымысыдысты. Йӕ карз цӕстӕнгасы арфы бӕрӕг дардта йӕ фӕлмӕн зӕрдӕ. Ӕппыныдзух куыста, цӕмӕй йӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ йемӕ ма ахӕсса. Йӕ царды фӕстаг бонмӕ уыдис университеты. Хъуамӕ цыппӕрӕмы куыстаид, фӕлӕ ӕрбацыд университетмӕ уӕддӕр. Йӕ цӕст ныл ахаста, иу чысыл не хсӕн фӕцис ӕмӕ ацыд хӕдзармӕ. Цӕмӕй йӕ зыдтам ӕмӕ йӕ нал фендзыстӕм. Тынг уарзта дзӕнгӕрджытӕ ӕмбырд кӕнын. Алчидӕр нӕ-иу искуыдӕм куы ацыд, уӕд ын-иу ӕнӕмӕнг немӕ рластам. Абон ын дзӕнгӕрджытӕ йӕ номыл цӕгъддзысты. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Хъулаты Юрий, Гогаты Марат, Гатӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Хӕххон аграрон паддзахадон университеты абон сбӕрӕг кодтой фыццӕгӕм курсы студентты бон. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз ахуыргӕнӕндон бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы. Университеты ӕнусон юбилей, стӕй ахуыры фӕндагыл кӕй ӕрлӕууыдысты, уый фӕдыл фыццӕгӕм курсы студенттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта университеты ректор Темыраты Виктор. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ацы аз алы факультеттӕм ӕрбацыд 1500 студенттӕй фылдӕр. Уый та ректоры хъуыдымӕ гӕсгӕ ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны царды хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ кӕй райсынц. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты сарӕзтой концерт, бацархайдтой дзы ансамбль «Горец» ӕмӕ студенттӕ сӕхӕдӕг. Мадзал у ӕрвылазон, студенттӕн сӕ бон радтой бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм ӕвӕрдзысты, ахӕм чингуытӕ. Ачи бон ӕгас новобранецтӕ ка нцӕ, хеуони дӕр ӕрбахудтан ӕма сӕ базонгӕ кӕнджиан коллективи хӕццӕ. Абони онгти син уже ахургӕнгутӕ сӕ наставниктӕ, алли группӕн дӕр ес наставник. Ма сӕ базонгӕ кодтонцӕ университетти сӕхе куд даргӕй, чи помещение нӕмӕ ес, чи библиотека, спорткомплекс, ӕндӕртӕ, чидӕриддӕр нӕмӕ ес, уони хӕццӕ. Ма сӕ идарддӕр ба иннӕ студентти хӕццӕ дӕр зонгӕ кӕнунцӕ. Ма уже райдӕдтонцӕ мах куд цӕрӕн университети, хеочи царди сӕхе ӕвдесунцӕ. Абоны концерт мӕн тынг фӕцыдис, уый тыххӕй мӕ первокурсниктӕ нӕ сарӕзтой. Мӕ ам ахуыр кӕнын мӕ тынг фӕнды, уый тыххӕй мӕ цы факультетмӕ мӕ фӕнди, уырдӕм бацыдтӕн ӕмӕ мын дзы тынг цӕуа. Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой тайаг боксы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Иу спортсмен бацахста фыццаг бынат, ӕртӕйӕ та дыккаг бынӕттӕ. Ерыстӕ сарӕзтой Краснодары. Архайдтой дзы боксы ерысты дунеон уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Залмӕ къах бавӕрын дӕр нӕ уыд. 7000 адӕймагӕй фылдӕр ӕрбацыд. Уымӕй уӕлдай ма йын социалон хызты скодтой онлайн-ӕвдыст. Кастысты йӕм 10 000 адӕймагмӕ ввахс. Цӕгат Ирыстойнӕгтӕй фыццаг бынат чи бацахста, уый у Саламты Алан. Амӕй размӕ хыл кодтон Краснодары ӕмӕ рамбылдтон ӕртӕ хылы. Фыццаг хылы рамбылдтон иу лӕппуйы Дагестанӕй, дыккаг бой рамбылдтон ӕз трехкратный чемпион мира Краснодарский края. Мӕ финалы та рамбылдтон ӕз Ростовской областӕй. Машы турниры ӕз рамбылдтон мастер спорта России стан. Мӕ дарддӕр сӕвджыстам на чемпионат России. Мӕ ам дӕр нӕхи фенӕ кӕнджыстӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йы. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр.